Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian syahdan. Syahdan itu maknanya perhatian, saksikan. Karena kita menuntut ilmu adalah ibadah hati kita. Ada di antara orang yang menuntut ilmu, badannya di majelis, cuma hatinya takaluar majelis. Hayal, malamun, larut. Nah, kaya urang ziarah kubur jua, awaknya di hadapan makam, muntung baca Yasin, cuma hati taka Kandangan. Aku jua bulik ni kaina handak nukar dudul, dudul panas. Han, berarti kan hati itu kan malayang ngarannya. Awak ja di hadapan kubur, muntung ja baca Yasin, rohnya hilang. Nah, jadi syahdan itu artinya, anu, yang diterangkan malam ini tolong diperhatikan, tolong dijaga-jaga. Nah, syahdan, syahdan. Agar terhindar dari kebinasaan di atas, kebinasaan kawin, akibat kawin, bukan paidah kawin. Karena likulli syai'in da'un wa dawa'un. Setiap sesuatu tu ada min, ada plus. Setiap sesuatu itu ada ubat, ada penyakit. Sesuatu tu pasti ada kurang lebihnya. Nah, kekurangan kawin, kebinasaan kawin, akibat kawin itu semalam lupa kewajiban lawan Tuhan. Ya, keasikan mencari duit, nafakah anak bini, sembahyang tertinggal, majelis ilmu jauh, cari duit ja. Nah, ada nang kaya itu tak? Nah, ini nih pentingnya anak nih, mudahan anak bakti lawan kita. Mendoakan inya keampunan lawan kita. Mengapa gerang? Karena di antara sebab kuitan kita tertinggal sembahyang, karena mencari nafakah makan untuk kita. Jadi ketika kita, yuk hauli kuitan, yuk tahlili kuitan, yuk besadakah niatakan ka kuitan. Sama itu. Karena terkadang orang tua nih, ya tadi, mencari duit, nafakah, lalu tertinggal nang wajib. Cuma itu sebenarnya kada bagus. Nah, yang kedua semalam terdorong mengerjakan pekerjaan yang haram dan subhat. Yang penting dapat duit. Kada penting itu subhat, kada penting itu haram. Gitu. Akibat kawin ada tuntutan tadi. Tuntutan. Nang nyata dulu kita ibadah tahaur-haur, tahaur-haur ibadah. Pinta. Karena amru rezeki ini termasuk awarid di kita. Nya kan sama ini. Hablun itu ada dua, ada hablun minallah, ada hablun minannas. Hablun minannas itu antara kita dengan kita, antara kita dengan anak kita, antara kita dengan bini kita, antara kita dengan keluarga kita. Itu namanya hablun minannas. Yang kedua, antara kita dengan Allah, namanya hablun minallah. Kalau bahasa ulun, bahasa kakanakan sakulah umum, hubungan kita dengan Allah itu disebut namanya vertikal. Vertikal, hablun minallah itu vertikal. Adapun hablun minannas, kita dengan kita, itu namanya horizontal. Horizontal itu kalau diulah garis, bahalang kah atau bebujur naik kah? Pasti bahalang. Bahalang. Bahalang itu kalau bahasa Arab namanya mu'taridan, i'tirad. Jadi i'tiradan, mu'taridatan itu horizontal. Jadi terkadang horizontal ini mahaur-haur dengan vertikal. Vertikal itu kan antara kita dengan Allah, itu namanya vertikal. Lalu gara-gara ada hablun minan nas, hablun minallah kita terhalang gara-gara horizontal. Jadi horizontal mengganggu dengan vertikal. Hablun minan nas mengganggu dengan hablun minallah. Mudahan paham pandir ulun. Nah, dinta. Jadi spiritual kita terganggu karena materi yang kita ambil. Sebenarnya keduanya tuh masing-masing. Hablun minallah, hablun minallah, hablun minan nas, hablun minan nas. Cuma kitanya nang salah. Dan itu gaya kitanya, cara kitanya. Cara. Lalu timbul gara-gara kita berusaha, ya kah, mambilupah, mencari duit, begawi, juhur kada, asar kada. Berarti pahamannya horizontal mengganggu dengan vertikal. Memang garis horizontal itu i'tirad. Oleh karena itu di dalam Minhajul Abidin ada namanya akabatul awarid. Akabah ilmu, akabah taubat, akabah awaik, akabatul awarid. Awarid itu arada, arada itu nang mahaur-haur, nang mahalang-halangi, nang kita mahalangi nuntut ilmu, mahalangi kita sembahyang, mahalangi kita taat ibadah. Ada yang mahalangi itu ada. Awarid namanya. Nah, supaya kita jangan tahaur-haur, nah, syahdan. Ini syahdan malam ini nah. Jadi anak kita kada mahaur kita beribadah, bini kita kada mahaur beribadah. Nah, kita lihat sambungannya. Agar terhindar dari kebinasaan di atas. Maksudnya kebinasaan kawin. Di antaranya tertinggal kewajiban. Maka orang yang berkeluarga, keluarga itu paling kurang dua orang, ya kah? Laki lawan bini. Baanak kada baanak, munnya dua orang ini keluarga sudah. Sudah ada KK, kartu keluarga. Nah, KK. Hendaklah mempunyai ilmu agama. Garisi ilmu agama. Inilah disebut namanya asasu bina'il usrati. Pundasi membangun rumah tangga. Bini beilmu, saurang harus beilmu. Ijma' wajin adilan annis bima'rifatin. Annis, bedatang oleh engkau, kawin oleh engkau, cari pasangan hidup. Cuma dengan catatan bima'rifatin, bawa ilmu makrifah, bawa ilmu agama. Apabila rumah tangga pundasinya ilmu agama, nang laki urangnya saleh, nang bini urangnya saleh, saleh itu urang yang berilmu agama, silahkan ilmu umumnya alim, cuma tatap labudda, tidak boleh tidak, ilmu agama tetap wajib. Nah, apa itu? Insya Allah rumah tangganya sakinah. Sakinah mawaddah warahmah. Jar urang wahini samawa. Saruan makan wara. Itu kakanakan gitu ta. Samawa jar. Saruan makan wara sakalinya. Imbah nang makan di pangantin, jalan mana kah mahantas? Kada wani nang jalan Tabungan tu, kada wani. Itu beamplop. Cuma urang kampung memberi maras bangat. Dinta, kada tulak keluarga, kada tulak jiran, kada tulak sakampung, tulak maampluki. Maampluki duitnya dada. Ya nang maambil daun nangka ta. Daun nangka diisiinya. Nah, buatnya. Ya, nang malam pangantin, imbah pangantin tu bebuka urang amplop tu, ya tabuat nangka. Anu jar, anu jin saruan. Jin apa jin? Jini, oh jini saruan. Nah, itu. Cuma itulah beri maras, beri maras jua pang. Itu serba salah sidin, tulak salah kada tulak salah. Kita ni adat lih. Padahal urang tulak tu gin himung ai urang, sakalipun kada diamploki ngitu nah. Cuma terkadang kita bawaan adat kita. Nah, yang parah bangat tu yang baacaraan, bahutang baras, bahutang iwak, kaina lah manahuri jar, imbah pangantinan, maharap barian urang. Nah, tu ada nang kaya itu tu. Nah, jadi penting banget ilmu agama. Jadi pundasi itu ilmu agama. Jadi handak mencari pasangan hidup kada ngalih kada, carii urang nang di Majelis Munawarah. Nah, sponsor. Maksudnya tu Munawarah ke mana kah gitu nah. Inta karena berhubung kita di pengajian sini nih ta. Nah, jadi memang sama itu Jatuddin kah? Jatuddin. Apa di dalam hadis Nabi? Muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. Ya kah? Ujar Nabi, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Ditungkih perempuan itu karena empat. Maksud ditungkih itu dikawini. Pintar. Dikawini perempuan itu li arba'in karena empat. Satu, limaliha, karena hartanya. Yang kedua, wali jamaliha, karena cantiknya, bungasnya. Kemudian yang ketiga, wali hasabiha. Hasab itu bimakna nasab, keturunannya. Kemudian yang keempat, wali diniha, karena agamanya. Ternyata Nabi kita menomorsatukan, ujar Nabi, fazfar, ambil keberuntungan besar. Fazfar itu maknanya fafuz, faza yafuzu fauzan. Paus, paus, paus itu beruntung. Lain iwak paus tu lain. Ambil keberuntungan, apa keberuntungannya dunia akhirat, bukan dunia aja. Apa yang diambil? Bizatid din, dengan orang yang beragama. Di dalam tafsir hadis, bizatiddin tu ai bizatil ilmi. Nah, tabulik sudah. Bizatil ilim, dengan perempuan yang punya ilmu, berpendidikan, orang nang beilmu, tahu di agama, tahu di kewajiban, nggih, beilmu. Nah, ini namanya perempuan salihah. Perempuan salihah itu adalah perempuan yang berilmu, yang mengamalkan ilmunya. Itulah perempuan nang salihah. Nang nyata dulu kita kada lapah mendidik. Inya beilmu. Dinta, beilmu. Cuma terkadang diukur-ukur jua pang diri ni lah. Dinta. Saurang sekolahan SD handak mahandaki Aliyah. Kalau ku diunjukinya caramin nah. Dinta. Cuma ngaran juduh kada kawa ai jua. Nang kaya nang saurang susah, sabida tinjak, mahandaki nang be-PCX tah, be-Nmax, kalau ku diunjukinya kaca spion. Dinta. Cuma munnya urang maraih handak kada apa-apa ai jua. Ni saurang jukung mahandaki kapal. Nah, jangan am. Munnya kapal mahandaki jukung, bismillah. Bagamat kita. Naik jukung ka kapal. Kada betaha, urang maraih. Yang penting jangan saurang maranjah, balah jukung kita. Gitu. Nah, memang sama itu, mukafaah tu memang asal mukafaah. Cuma munnya urang maraih, itu bismillah. Nah, jadi sekali lagi, zatidin ai zatil ilim. Zatidin ai zatil ilim. Inta. Itu yang ulun sahid zatidinnya tu nah, zati ilmu, ilmunya tu nah, ilmu agama. Yaitu seorang istri, seorang istri, lebih-lebih lagi seorang suami. Az-zauj kal mubtada, wa zaujah ka khabaril mubtada. Laki seperti mubtada, habar istri seperti khabar mubtada. Kami di pondok belajar nahu, Zaidun kaimun, Zaid berdiri, Zaidun mubtada, kaimun habar. Ada kaidah, al aslu fil mubtada ma'rifatun, wal aslu fil habar nakiratun. Berarti laki dengan bini yang paling dituntut beilmu siapa? Laki. Karena laki ini imam, laki ini kapala rumah tangga, laki ini supir. Di dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ai allimuhum wa addibuhum. Beri ilmu mereka, beri adab akhlak mereka. Zillatul imam, zillatul makmumin. Tergelincirnya imam, itu tergelincirnya makmum. Supir-supir manggugurakan ka jurang, panumpang gugur saalaman. Bah, kada gagampangan. Jadi ada guru tuha, sidin tegas. Ulun kada menyambat ngaran sidin. Nggih. Jadi si santri ini menyupir. Rupanya sambil menyupir, sambil membalas SMS. Nah, di tengah. Itu. Apa ada sidin, mamai sidin di higa. Ujar sidin, "Ikam handak mamatii aku," sidin. "Aku ni," jar sidin, "dihajati urang banyak. Dihajati urang banyak. Bujur-bujur nyupir, fokus nyupir. Kaina dulu membalasi SMS." Wah, bamamai sidin lawan supir tu. Hari itu ja nyupir. Imbah tu suruh sidin nang lain. Wah, kada gagampangan. Nah, itu jua. Nah, jadi bebinian nang di atas-atas lah, mencari laki, cari laki nang beilmu. Nggih. Beilmu tu kada pasti pang penceramah. Kada pasti pang mahutbah. Munnya mau duduk di majelis ilmu, mau bededangar, asal jangan guring ja, alim ja insyaallah. Supaya bangun itu nah. Asal bededangar ja, kan bededangar lah. Munnya guring kada bededangar ngarannya. Insya Allah beilmu ja, sekalipun kada bisa baca manakib, kada bisa mahutbah, beilmu. Inta. Karena alim itu kada syarat khutbah. Inta, kada syarat khutbah tu, kada syarat. Yang penting urang tu tahu, tahu di wajib, tahu di sunat, tahu nang pembatal, tahu nang makruh rukun. Nah, tu beilmu ngarannya. Sekalipun kada bisa berceramah gitu nah. Nah, dinta. Jadi ingatakan, lalakian lebih dituntut beilmu. Mubtada, al aslu fil mubtada ma'rifatun, wal aslu fil habar nakiratun. Habar nakirah. Yang bagus tu lah lakinya beilmu, bininya beilmu. Mubtada ma'rifah, habar ma'rifah. Itu namanya al-hajju arafatu. Hajju arafatu. Hajju itu ma'rifah dengan alif lam, arafah itu ma'rifah dengan alamiyah. Berarti takhsis namanya. Oleh karena itu, rukun yang paling besar daripada rukun-rukun haji yang enam adalah wukuf di Arafah. Pendapat Ibnu Hajar, rukun yang paling afdal haji adalah wukuf di Arafah. Karena munnya tatinggal wukuf, kada sah. Kada kawa bayar dam, kada kawa menyambalih nang kambing, biar 1000 kambing, tatap kada sah. Apalagi saikung ha. Nah, jadi oleh karena itu, dintu jua berumah tangga. Jadi kita tuntut, kita lalakiannya nang beilmu lah, bagus banget jua bini beilmu, sama-sama pada beilmu. Ah, itu bagus banar sambungannya. Karena ia adalah panutan dan ikutan keluarga. Apalagi kan bebinian tadi, al-um madrasatul ula li auladiha. Perempuan itu, mama itu madrasah pertama. Belum masuk TK PAUD, belum. Ya kah? Belum masuk SD madrasah, belum. Pamulaan yang mendidik inya pasti di rumah mamanya. Nah, dituntut mamanya beilmu. Nah, dituntut mamanya beilmu. Ampun maaf, terkadang kita guru nih, itu terkadang anak urang ja dilajari. Anak saurang kada talajari, inta kada talajari, ka hulu ka hilir ja ceramah. Ya kah? Kok anu, majelis sebulan, majelis setengah bulan, majelis seminggu sekali. Intu. Di rumah kada ada majelis. Ya kah? Nah, dinta. Nah, inilah kita bersyukur mencari bini beilmu. Jadi ada mahandling saurang, ada pengganti saurang, ada wakil saurang. Sama itu. Jadi kita ni super sibuk. Terkadang itu tuh. Lawan terkadang jua saurang melajari anak, terkadang anaknya manguliat. Nya kuitannya. Jar urang bahari, lading ngalih maraut belakangnya. Lading ngalih maraut belakangnya. Munnya kakias ka situ nyata ai ngalih. Nang dirawat itu paring urang gitu nah. Nah, dinta. Munnya kias ka situ nyata ai kada kawa. Cuma banyak di kitab itu riwayat nang anak mangaji ka kuitan tu di hadis tu banyak. Kada seikung bedua ulama nang alim dengan kuitan. Nah, dinta. Cuma tadi teh barangkali si kuitannya kada bisa membagi waktu antara melajari urang dengan anak saurang. Itu tuh mengapa ada majelis di rumah, supaya bini mendengar, supaya keluarga mendengar, sekalipun sambil maririp kacang panjang. Kada tuh bujur pandir ulun. Marinta. Munnya kita keluar-keluar, bini kita bisa tertinggal kada umpat mendengar. Nah, itu keutamaan majelis di rumah saurang. Jadi selajur jadinya melajari bini saurang, anak saurang. Nah, kemudian ulang sambungannya, oleh karena itu dianjurkan memilih suami atau mailih istri, suami imam, istri makmum, ya kah? Suami supir, istri penumpang. Munnya baanak jadi karnet tak. Pengganti supir. Iya kala? Yang bagus agamanya. Nah, yang bagus agamanya. Jangan semata-mata hartanya saja. Anu garisi hartanya saja, seret tulisi Yahudi. Yahudi. Kita baca sarah hadis, ada sarah hadis, hadis nang muttafaqun alaih Bukhari Muslim, nang tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha dah. Ternyata di dalam sarah hadis limaliha semata itu adalah orang Yahudi. Yahudinya. Oleh karena itu kada aneh Yahudi ini masalah ekonominya kuat. Ekonomi kuatnya. Anu, produk-produk Israel tuh banyak. Pintar. Inya pintar anu ekonomi. Cuma di situ kelebihan inya. Cuma kita kada memungkiri bebuhan Bani Israel ini pintar, sekalipun banyak nakal. Gitu. Karena mereka keturunan nabi, Bang. 60.000 nabi itu separuh daripada 124.000 nabi, separuh dari itu Bani Israel. Itu kan, itu sejarah itu. Itu sejarah. 124.000 nabi, jar urang bahari sakati 2,04,000, 124.000. Kalau 124.000, 4.000-nya kita potong, kita tinggalakan supaya nyaman membagi dua. Nggih, sebenarnya 4.000 kawa dibagi dua jua. 120 tuh dibagi dua, 60 lah, 60.000 nabi itu min Bani Israel. Bani Israel. Jadi memang cerdas pintar. Cerdas pintar. Cuma sayangnya cerdas pintarnya kada benar. Kada benar. Kada benar. Maulah drone. Pintar tuh, ya kah? Menguasai pasar perdagangan. Sampai Amerika aja dikuasainya. Produk-produk banyak dikuasainya. Nah, jadi memang cerdas pintar. Nah, jadi perlu jua kita nih lah, di samping pintar, Mudahan anak cucu pintar-pintar. Mudahan anak cucu berakhlak. Jadi pintar intelektual, pintar spiritual. Ya kah? Utaknya cerdas, hatinya cerdas. Yang ngalih tu utak pintar, hati jahat. Ya nang habis duit urang tu dikorupsi. Beilmu, beilmu, sekolah, sekolah, bepangkat, bepangkat, betitel, betitel. Cuma kada benar, kada benar. Inta. Jadi urang pintar jahat itu lebih jahat daripada urang bungul jahat. Karena urang bungul jahatnya bingung, kayapa maulah jahat. Gitu, kan paham pian tak? Gitu. Paling ayam dicuntannya. Saapa ada harga ayam jua. Cuma tetap ai ampun urang. Cuma munnya sampai miliaran dicuntan, itu berapa ayam itu? Hitung seorang. Berapa ayam itu? Nah, itu kalau takutan tak. Jadi pentinglah anu pintar spiritual, ilmu agama tuh jangan kadada beisi. Silahkan sekolah umum, silahkan. Cuma jangan kada bisa Al-Quran, jangan kada bisa perukunan, jangan kada tahu di Tuhan. Kena pintar pandir aja, kena membunguli urang aja. Nah, sama itu. Nah, jadi Yahudi itu inya nang diuntingnya semata-mata sugihnya. Sugihnya. Nah, ini politiknya tuh. Atau kebungasan saja. Inya yang dilarang tuh si sajanya. Paham jua kah? Bukan dilarang, guru kada bulih kah maambil bini bungas? Bulih. Bulih. Yang dilarang itu bungasnya saja, sugihnya saja. Munnya sugih plus beilmu, itu nah, nah, nah. Itu tak. Manijtama'a, siapa perempuan, ijtama'a yang terkumpul, fihi pada itu man, man itu lafaz musytarak, laki-laki masuk, bini-bini masuk. Jadi siapa orang yang terkumpul pada itu man, manijtama'a fihi al jamalu awil malu ma'ad-din, beserta agama, ya kah? Nah, itu fadzalika fadlun azimun wa khairun katsirun. Orang itu dapat keuntungan yang banyak. Siapa yuk nang takumpul ngini yuk? Adalah istrinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadijatul Kubra. Umpat batakon, Khadijah sugih kada? Sugih. Sugih Khadijah tuh. Pemuda-pemuda di Mekah itu tahutang jasa lawan Siti Khadijah. Likulli fatan, likulli syabin ibilun minat tijarah. Setiap satu pemuda itu membawa satu unta dagangan ke Syam. Tahutang jasa. Tahutang jasa. Hikmah Nabi kawin lawan Khadijah. Sekalipun Khadijah itu janda, ya kah? Cuma janda kaya raya, sugih, hikmahnya, pemuda-pemuda seumuran dengan Nabi kita Muhammad, mereka kada wani mahantam Nabi Muhammad. Mengapa garang? Cubaan hantam, tahantam laki bos. Paham? Sarik Khadijah, ini lakiku jar Khadijah, ikam kuampihi begawi. Ikam kada ingat kah umpat makan di aku? Bahasanya sama itu. Itu hikmahnya, itu rahasianya. Inta. Nang tuha-tuha pun kada wani mahantam Nabi. Nang bubuhan Abu Jahal, Abu Lahab kada wani. Napa kada wani? Karena Nabi Muhammad gaduhan Abu Talib. Abu Talib pembakalnya, Abu Talib Pak RT-nya, Abu Talib camatnya. Kada wani. Jadi nang tuha kada wani mahantam karena Abu Talib. Yang anum-anum kada wani mahantam karena Siti Khadijah. Meninggal nang bedua ngini. Wih, rabah kandang dua buting, masukan babi lawan warik. Ya nang Nabi kita ke Madinah hijrah tadi itu. Kada tahan lagi Nabi kita. Ya nang Isra Mi'raj tak? Isra Mi'raj Nabi. Isra Mi'raj Nabi, hijrah Nabi. Nah, asalnya Nabi tahan jadi Mekah. Kandangnya ada. Ya kah? Meninggal Abu Talib, Abu Talib dulu meninggal. Kada lawas hanyar Siti Khadijah, dalam 1 tahun badua nang meninggal. Dimapa kada amul huzun, amul hazan, tahun duka, tahun duka cita. Behimat nang anum mahantam, nang tuha mahantam. Nah, itu hikmahnya. Nah, berarti Siti Khadijah tu sugih. Siti Khadijah tu bungas kada? Bungas Siti Khadijah. Diletak bungas langkar. Nyata Arab dulu, bubuhan mata galak hidung mancung. Minta. Kemudian Siti Khadijah itu keturunan Quraisy, urang darah biru jua. Oh, kada, urang terpandang. Dinta, darah biru jua. Kemudian urangnya zatuddin, urang nang bagus akhlak, urang yang beragama, istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad mendapat keuntungan khairan katsiran fadlan aziman. Nah, artinya sama ini, bukan dilarang mencari bini bungas. Lalaki, bebinian di atas bukan dilarang mencari laki tampan. Bukan dilarang. Lalakian bukan dilarang mencari bini sugih. Bebinian di atas bukan dilarang mencari laki sugih. Silahkan. Yang dilarang itu jangan bungasnya haja. Jangan sugihnya haja. Jangan darah birunya haja. Kawinakan fazfar bizatiddin, kawinakan lawan urang nang beilmu agama. Ini ampun maaf lah, ampun maaf. Seandainya rupa sederhana, seandainya hidup sederhana, seandainya keturunan bukan darah biru, cuma urangnya beragama, itu lebih bagus. Ya kah? La ammatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatkum. Budak, budak itu rata-rata hirang dulu. Budak cuma beriman itu lebih bagus daripada urang musyrik. Walau a'jabatkum, sekalipun mengajaibkan hartanya, mengajaibkan kebungasannya, mengajaibkan keturunannya, tatap tabagus budak nang hirang ini. Cuma inya beriman. Jadi penting banget itu, penting banget. Ini handak pundasi berumah tangga. Bukan pundasi berumah tangga itu semata-mata duit. Jangan pundasi rumah tangga itu semata-mata bungas, bukan semata-mata keturunan. Pundasi yang paling besar ini tihang guru ngarannya. Tihang guru ngarannya. Cuma bagus ai baduit jua. Bagus ai jua bungas. Bagus ai keturunan bagus. Cuma yang paling dinomorsatukan adalah zatuddin, adalah agama. Nah, kita lihat sambungannya. Atau kebungasannya saja. Nah, kebungasannya saja tuh seret, pian tulisi Nasara, urang Nasrani. Jadi di dalam hadis itu jar, urang yang maunting sugihnya haja Yahudi, urang nang maunting bungasnya haja Nasrani, Nasara, Nasrani. Nah, itu tuh dua. Adapun urang yang maunting keturunan aja, itu Arab jahiliyah. Itu di dalam kitab. Adapun yang maunting agama adalah urang Islam, umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadi Yahudi, jangan jadi urang Nasrani, jangan jadi urang Arab jahiliyah yang diunting hartanya aja, yang bungasnya aja, kemudian keturunan aja. Ya kah? Kita umat Nabi Muhammad, turuti pandir Nabi, fazfar bizatiddin, ambil akhlaknya, ambil agamanya, bagus ilmunya. Insya Allah, urang yang maambil nomor 4, din itu, insya Allah, bini itu palihatan bungas. Insya Allah murah ja rejeki, murah ja rejeki. Insya Allah mulai saurang keturunan bagus kina. Sekalipun kada memandang ke kai, ke datu, cuma mulai saurang anak cucu memandang ke kita. Ya kah, baguskan keturunan mulai dari kita. Kitanya yang ada hasab, kitanya yang ada nasab, kitanya ada nang jah, pangkat, darah biru. Nah, sama itu. Anu, keturunan urang alim, keturunan urang nang badahi. Mulai kitanya, mulai kitanya. Gitu. Sekalipun abah kada, kai kada. Sama itu. Nah, jadi penting banget itu ta. Bukan dilarang maambil bungas, yang dilarang tuh bungasnya haja. Bungasnya haja. Nah, kita lihat sambungannya pulang. Karena hakikat kaya dan kebungasan seseorang pada hatinya dan akhlaknya. Ujar urang wahini namanya inner beauty, bukan by, apa ngarannya tuh? Hah? Beautiful. Nah, pas haja kah bahasa lautnya tuh? Beautiful. Jadi memang cantik itu kan ada dua. Bidadari di dalam Al-Quran, Allah mensifatkan di antara sifat bidadari nih, itu di antaranya dua buting. Sekalipun ada lagi tiga, empat, lima. Mudahan surga berataan. Amin. Yang pertama, bidadari itu disebut kasrul ain, si pindik mata. Yang kedua, bidadari itu disebut hurul ain, si galak mata. Coba pahami, si pindik mata lawan si galak mata. Ini menunjukakan bidadari itu cantik zahir, cantik batin. Fisiknya bagus, hatinya bagus. Beautiful dengan inner beauty. Cantik zahir, si galak mata. Si galak mata, urang galak mata. Kaya Cina, kaya Korea, sipit mata aja bungas. Apalagi galak. Paham ai? Nah, sipit aja bungas, apalagi galak. Jadi ulun menyambat sipit nih supaya taangkat jua lah, tapuji lah. Karena Indonesia nih kan ada Cina-Cinanya. Ya kah? Kita nih kan Asia Tenggara lah. Nah, sama itu. Bungasnya kita nih, bungasnya. Kita. Cuma si galak bungas lagi. Buh, mata nang kaya alang punya cangang tuh takamih urang. Itu kaya Sri Devi jua, langkar rupa, mata galak. Hurul ain, si galak mata, berarti urangnya beautiful. Yang kedua, si pindik mata. Mengapa bidadari itu disebut si pindik mata, bukan si sipit mata? Si pindik mata. Karena bidadari itu jar di kitab itu kahulu laki, kahulu mata bidadari. Kahilir laki, kahilir mata bidadari. Punya bidadari itu kada lepas daripada nang dipandang laki. Artinya bidadari ini urangnya setia. Bukan setiap tikungan ada tuh lain. Itu menjablay. Setia. Kalau munya mau sama ini, bini kahulu, saurang kahilir. Nah, ini mata selingkuh ini. Ini mata keranjang ini. Ini mata jelalatan ini. Ini mata kada setia ini. Sama itu. Oleh karena itu, kalau membawa bini, bebinian pang ilmunya ngini. Munnya membawa laki, laki bini ke warung, biasanya makan tuh behadapan. Munnya di rumah betatai, nyaman besesuapan. Kalau di warung behadapan. Mapa behadapan? Supaya bini kawa mengontrol mata. Oh, bebinian mendangar lah sudah. Eh, eh, mata, eh, eh, mata, eh, eh, mata. Tacangai ka pelayan. Eh, eh, mata, eh, mata, eh. Nah, dintu. Cobaan di higa kada melihat si bini ka mata laki. Kisah nang setia nih, si kasrul ain nih, si pindik mata. Artinya sama ini, bidadari itu bungas rupa, bungas akhlak. Itu yang ulun sahid. Nah, inilah yang ulun kehendaki dengan bebinian-bebinian kita, anak kita, istri kita, ading kita, dasanak kita, keluarga kita, dari bebinian kita. Mudahan mereka perempuan salihah. Bidadari di dunia. Bidadari di dunia. Nah, bahkan nang bidadari nang ada-ada ngini kaina munnya masuk surga lebih bungas pada bidadari nang di surga kaina. Asal surga. Mudahan surga berataan. Amin ya Allah. Nah, dinta. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man nakaha al-mar'ata limaliha wa jamaliha hurima jamaluha wa maluha. Wa man nakaha lidiniha razaqahullahu malaha wa jamalaha." Artinya, barang siapa mengawini perempuan karena hartanya, hartanya, ujar Imam Mawardi, ujar Imam Mawardi, "Idza kana aqdun li ajlil mal, fal mal idzan huwal mankuh." Siapa urang kawin lawan bebinian, kawin-kawinnya karena bungasnya atau karena duitnya, sugihnya. Sebenarnya lalakian itu kada mengawini itu perempuan, kada mencintai itu perempuan, tetapi inya mengawini hartanya. Ya kah? Mencintai hartanya, bukan mencintai ampunnya. Oh, itu teh. Ya nang bebinian nih beduit inya, terkadang inya pura-pura susah, pura-pura miskin, inta ta. Lalu timbul film sinetron. Inta. Ada sinetron kenyataan, ulun ada bisi murid. Sidin mengaji lawan ulun, nggih. Aslinya urang Samarinda, cuma beisi rumah di Martapura. Nggih, jadi guru ai, ulun padahal bisi rumah ganal, cuma ulun menyiwa bidakan. Tujuan menyiwa bidakan handak mencari pasangan hidup, mencari bini. Imbah itu pulang ulun bejual nasi goreng. Ni urang Samarinda ni munnya mendangar ampun diri bisa takurihing nih. Gitu. Jadi menjual nasi goreng pang. Lalu kenal lawan urang. Nah, kenal lawan urang, inta, artinya hakunkah lawan aku. Jadi guru ai, imbah kawin ulun kada maungkai kasugihan masih. Kada maungkai rumah ganal, tatap dibidakan. Bini ulun umpat manu nasi goreng jua. Nah, inta, sudah berjalan beberapa bulan, lalu dibawanya ke rumah nang takajut bini. Uma, menyiwa ke sini kah kita? Di mana duit siwaannya? Cukup jua kah nasi goreng? Ini bisa tajual lawan gerubak-gerubaknya. Jar nang laki, kada dingai, ampun maaf ding lah, ulun menyembunyiakan status kakak, ini rumah kakak di Samarinda, banyak lagi rumah di Samarinda, ampun urang. Maksudnya di rumah Samarinda ada jua gitu nah. Oh, sugih sekalinya. Han, rupanya inya nih handak mencari bini nang mengawini inya karena, bukan karena hartanya, bukan karena hartanya. Karena banyak pang urang handak maunting harta, banyak. Inta. Oleh karena itu, ada perbedaan pakaian mahal laki-laki dengan pakaian mahal perempuan. Kalau perempuan baju mahal, larang, itu lalakian bisa kada wani mamaraki. Anu kalah tadah. Jukung tadi lawan kapal. Kada wani. Nah, berarti bebinian tu lah handak menjaga diri bagus haja nang tabagus-bagus. Nah, kalau lalakian nang mahal-mahal, bebinian, nah, banyak nang mamaraki. Karena ini dianggap mapan, dianggap beduit. Apalagi ka warung baganti-ganti mobil, padahal marintal berataan. Nyiwa berataan nang sajam saapa tuh? 50.000 kah saapa kah? Nah, sangkaan calon mintuha, wah, sugih. Sakali imbah kawin, sapida tinjak wara dibawa. Itu karena sugihnya, karena padahal kada sugih jua. Nah, jadi oleh karena itu, itulah barangkali gambaran ujar Imam Mawardi, "Idza kana aqdun li ajlil mal, fal malu idzan huwal mankuh." Berarti hakikatnya inya mengawini bebinian karena sugihnya, karena duitnya. Hakikatnya inya mengawini duit. Bebinian tu jakanya susah kada dikawininya. Berarti hakikatnya mengawini duit, berarti inya mencintai duit. Sama itu. Mudahan kita bisi bini-bini nang salihah, yang mencintai kita apa nang adanya. Ya kala, gitu, cintai apa nang adanya. Nang kada nang ada duit abang disayang, tak ada duit abang malayang kah ditendang kada tahu jua ta. Nah, dienta. Mudahan bini kita qanaah. Amin ya Allah. Nah, sama itu yang ulun kehendaki. Nah, sudah. Jadi siapa yang mengawini perempuan karena hartanya atau bungasnya saja, maka ditegah kebungasannya dan hartanya. Bebinian nang bungas tu kena palihatan kada bungas lagi. Barangkali nang maunting harta, kita kada dapat harta. Entah bepisahan kah. Karena inya tahu kalakuan saurang, pas parai. Ya kala? Nah, itu ta. Jadi kebungasannya parai, hartanya parai. Nang nyata dahulu, al-mal yazal, zala yazalu, ya kah? Atau zala yazilu. Al-mal yazal, harta itu bisa hilang. Apalagi kan duit dari emas namanya dinar. Dinar itu minaz zahabin. Atau duit dari perak namanya dirham. Dirham itu min fiddatin. Fiddah artinya fadda. Lari, yanfaddu min haulik, lari. Zahaba, pergi. Berarti emas dengan perak, berarti duit itu dua, pergi dan lari. Al-mal zillun zailun. Harta itu seperti ambayang. Memang nyaman pang di ambayang, naung. Kada beduit panas. Munnya beduit naung. Ya kah? Nah, diteta. Jadi duit itu kaya ambayang. Ambayang itu nikmat. Az-zillun itu nikmatun minallah. Ambayang itu nikmat dari Allah. Kita sembahyang Jumat, ari panas, buih, menggerunum di hati, lambatnya imam hanyar rukuk. Coba di bawah naung, kada menggerunum, panjangi ha. Jadi salah kita, bukan salah imam. Ya kala? Nah, jadi ambayang itu nikmat. Berarti duit itu nikmat. Cuma kenikmatan duit adalah zailun. Zailun itu hilang. Hilang. Duit hilang. Duit bisa habis. Duit bisa habis. Jar urang bahari, anak ditinggali ilmu, insya Allah ada ja rajakinya. Anak ditinggali harta tunggal, lalu kadada ilmu, inya minuman, inya maubat, inya kababinian, biar kaya gunung Uhud harta, habis, bukan untung, buntung. Nah, di hidup ni kan ada buntung, ada untung. Gitu, ta. Jadi sama itu ta, sama itu ta. Jadi anu hilang, harta tu hilang. Al-mal yazal, hilang. Yang kedua, yang kedua wal jamal, bermula bungas itu mal. Anu, mal itu fi'il madi, malla. Malla itu malal, malal itu busan, malal itu dulak. Coba pian lihat artis-artis, kada seberataan artis, cuma kayaknya banyak artis. Artis itu rata-rata rupanya napa nah? Bungas-bungas. Ternyata kada seikung bedua artis itu paling beberapa bulan, paling beberapa tahun ampihan. Berarti bungas itu bisa mal. Mal itu busan, mal itu dulak. Oleh karena itu ada istilah urang bahari, rumput tetangga lebih hijau dari halaman sendiri. Mangapa gerang? Itu peribahasa haja. Padahal bini saurang tu bungas salingkuhan. Rusak banar. Sabuting nah nang tabagus, burit ganal. Cuma bini saurang hari-hari, lalu mal, busan dulak. Nah, itu tuh bebebinian nang di atas-atas, dangarakan ulun bebinian, pian tatap bagus haja, jangan jua bulik sini, aku kada handak bungas lagi jar. Jangan. Jangan hilang gincu, jangan hilangakan pupur, jangan hilangkan calak mata. Karena bebinian tu munnya mau begincu, bepupur, becalak mata, kaya haruan beasam kamal. Haruan tu mun mau kada beasam kamal, sanga ha. Kalas. Tahu kalas? Dada kuning-kuningnya tu dada kalas. Kalas inya. Kalas itu jangan kita mangibit, maniring gin kada hakun. Nah, ya nang batulisan di motor, ulun bisa talihat motor, motor truk kah, motor apa kah semalam, tulisan di belakangnya tuh nah, sudah balu hanyar baaksi. Ulun kada tahu nih, yang menyasal tuh nang laki kah nang bini kah? Yang mana kata yang menyasal ta? Gitu, sudah balu hanyar baaksi. Waktu beisi laki, kada baaksi, kada begincu, kada bepupur, mirip kaya kuntilanak. Dimapa nang laki kada ka warung ka jablay. Sakit mata laki. Jadi bebinian ai tetap haja langkar-langkar bebinian lah. Anu bibir pian tu digincui untuk laki pian. Dintu mun parlu gincunya betakun ka pian, anu ulun begincu nah, pian handak warna apa? Kada apa-apa. Aku ja nang laki hitam. Agak mirip-mirip nang di mana kata. Hitam. Nah, cariakan spidol. Takuat hirangnya. Ja nang laki habang. Imbah tu munnya habang, habang nang mana pulang? Nang tarang kah nyarak atau nang habang anum pink? Ujar nang laki, pink aja gin ding ai. Anu pink aja. Pink aja, agak sedikit anum. Imbah tu pulang munnya pink, handak rasa apa pian? Ni mahayal beritaan malam ini. Ni bisa kada bulik nih. Aku jadi sini aja jar. Napa tapih mamayung? Ujar nang laki rasa jambu kah ding ai jar. Nya ada nang baminyak-minyak berasa tu ada. Ada. Mun kada tahu kada usah menukarakan. Nah, kada apa-apa. Nah, cuma ingatakan, patuk habang, jaga patuk pian bebinian ai. Jangan muntung yang menyakiti laki pian. Patuk habang, beautiful, beautiful, cuma muntung kasar, tatangis laki. Berarti kehilangan inner beauty. Ya nang laki benyanyi ta lagu Anang Hermansyah, Jiwaku Hilang Saparu. Biar bungas bini, cuma bini selingkuh. Biar diva bini, ya kah? Nah, dinta. Jadi oleh karena itu bungas itu harus, cuma bungas hati lebih harus, lebih harus. Mudahan perempuan kita salihah berataan, lakinya urang salih berataan. Jadi laki menyenangakan bini, bini menyenangakan laki. Jangan ada laki menyakiti bini, jangan ada bini pun menyakiti laki. Mudahan rumah tangga kita ruhui rahayu. Amin ya Allah. Nah, dintu tuh penting banget nih. Kemudian pulang, bungas saja maka ditegah kebungasannya dan hartanya. Jadi harta bisa hilang, bungas bisa busan, bisa dulak. Nah, dintu, maulah harta itu kada hilang, maulah bungas itu kada busan, bebinian nang bungas itu mudahan berakhlak, beragama, sembahyang, bawa berudu, insya Allah bungasnya kada membosankan. Nah, itulah mudahan istri-istri kita sama itu, mudah-mudahan anak-anak kita sama itu. Amin ya Allah. Dan barang siapa mengawini akan perempuan karena bagus agamanya, kan agamanya nang diunting, ya kah? Maka memberi kepadanya ulih Allah. Allah saurang gina memberi akan hartanya dan kebungas, kalimatnya hartanya jar. Berarti dalil menunjukakan bini itu bisa mendatangkan pintu. Jujur-jujur, Kita lagi bujang, kada pernah mangacak duit sampai sajuta, 2 juta, kada pernah. Kada pernah. Paling 100, 200, itu gin barian kuitan jua. Ya kalo, sajuta sariki kuitan. Pintar. Bujang, bujang. Kawin, bisi anak, biisi bini. Alhamdulillah, ulun sampai 50 juta ulun mangacak duit SPP sekolahan. Ada ja rejeki, ada ja rejeki, rejeki di anak, rejeki di bini. Jadi nang dimurahakan tu saurang. Sebenarnya murah saurang, murah ka anak bini. Sama itu. Ulun maajar, timbulan pahaman nang bagus, timbulan ilmu nang ulun belajar di anu, di anu, kitab anu, kitab anu. Bukan kepintaran ulun, ulun pembebal, ulun lahir 7 bulan, bayi apa namanya? Predator. Mun kada predator, kada baanak. Ah, inggih. Jadi bukan barangkali di sini nih nang hadir di sini nih ada nang dipandang Allah. Allah handak meunjuki ilmu lawan urang yang datang ke sini menuntut ilmu. Lalu nang di muka ini dimurahakan pahaman. Jadi laki jangan rasa saurang nang dapat duit. Barangkali kita murah rejeki berkat anak bini. Ulun rancak menyambat sama itu, "Alhamdulillah, Deng, ada rejeki ni berkat ikam." Ujar nang bini, "Dasar berkat ulun," jar. Ya, bebagian, bebagian. Nah, dinta, supaya kita jangan pamalar lawan bini. Tuh bacaannya tuh. Idapatnya razaqahullahu malaha. Bukan malahu, malaha. Malah, bukan malahu, malaha. Nah, dan Allah beri pulang kebungasannya. Kebungasannya. Barangkali sekalipun sederhana, cuma laki itu melihat kada musang tadi. Kada busan tadi. Ini kada busan. Kada, kada. Nah, dintu rasa senang memandang bini. Allah beri kebungasannya itu. Karena di dalam Quran tuh kan, "Fankihu ma taba lakum." Kalimatnya taba lakum, bukan taba lahum. Taba lakum. Jadi kita nih masing-masing pandangan, barangkali urang nang hirang, urang nigro tuh kan hirang, ada bebinian nang hirang. Barangkali bagi urang nigro nang hirang itu bungas. Paham? Urang Cina sipit-sipit mata. Barangkali ada bebinian Cina. Si Cina lalakian memandang si sipit itu bungas kali, karena fankihu ma taba lakum. Kalimatnya bagus banget di Quran tuh. Nah, sama itu. Jadi Allah beri kebungasan, apalagi harta dengan bungas. Inta. Jadi terkadang si harta ini kawa maulah bungas skincare. Nah, maulah kada beduit nukar skincare. Nukar gincu maulah kada beduit. Jadi lalu timbul rejeki dengan bungas. Padahal waktu kawin jeriji 10. Waktu kawin dari nol. Cuma bini bagus, laki bagus. Ulun kada saikung bedua tadapat urang itu berumah tangga dari nol. Paham ai lah? Ternyata berumah, bisi usaha, anak nyaman-nyaman. Jadi hidup ni yang penting ruhui rahayu, rukun, jangan pengalahian. Jar urang bahari, munnya rumah tangga pengalahian, rajaki bejauh. Itu kuncinya. Rumah tangga tu namunnya mau pengalahian, rajaki bejauh. Rajaki bejauh. Mudahan ruhui rahayu berumah tangga. Pundasinya adalah ilmu. Silahkan sugih, sugih beilmu. Silahkan bungas, bungas beilmu. Silahkan darah biru, darah birunya beilmu. Nah, kemudian sifat-sifat suami yang bagus selagi akan datang. Ini kriteria-kriteria laki nang bagus.